Espero que se encuentren muy bien. Soy su amigo Roger. Esta es una prueba fehaciente de lo que es amor por el trabajo. No sé cómo explicarlo, pero es una mezcla de amor y odio. Porque es una madera muy buena. Es de las mejores maderas en el mercado. El único detallito es que es muy picosa. Pica en la nariz, en la garganta. Mucho cuidado al estarla trabajando. Luego les muestro el terminado final ya cuando tenga el barniz. En este caso se estuvo puliendo y suelta mucho polvillo. Esta es madera de parota. Un saludo.